Karon o jaga chwng tini je prosasonik shibir, chini Ramsongkor amchai gana gini tei kwbangma ponchayat tongo, nini Sunaram, Sankhala, Purbo Simna, Sorot Chaudhary, o amchaini joto tini o jaga phai manjakjak chini prosasonik shibirni je sujug subida nahanai hin phainairok. Tei tini o panda phai manjakjak chini Mohanpurni SDM saheb, tei chini MDC, chini Karobindro, tongo additional SDM, tei o jaga DWS, PWD, FEDCO, tei health department ni, fishery ni, agriculture department ni joto officers rok phaijak, tei food ni chini assistant director rok bebak no phaijak, borok no bo ani hambai yapharo. Chwng tini o jaga jebabe marriage certificate, ST, PRTC, ration card, Aadhaar card rinani bagwi je kaisa sibir, omo chwng nangkha hwnkhe SDM office no khlai mankha mung. Tini o jaga 1000 ni upor borok wng khna, je borok no twlangwi chwng Mohanpur o SDM office o certificate, nini ST citizenship, nini PRTC, marriage certificate khlai rinani hinkhe, Aadhaar card khlai rinani hinkhe belai no chini kamio tongnai bagwi somosya, problem. Haini bagwi no chini samung chwng je chaya chukya tongnai rokno chwng chubachu khaimani logi logi chini borok rokno, chini borok rok bai kubului samung khlainani chini chaitokmani omono proman. Je chwng kami amchaio chini omo hai khe prosasonik sibir khlaiwi chwng norokno teibo prosasonno norok bai ganao tubui samung khlaimani takhurok bukhurok. Chwng Kambuksora ADC village paikha, Surendra Nagar ADC village paikha, tini Ramshankar ADC village, 4 tarikho hwnkhe Sarat Chaudhary ADC village o khlaijaknai. Hwnkhe omono chini naharmung chwng public bai, jonogon bai chwng kubului tongnani, kubului bongni je problem rok je kebengmung rokno chwng khnanani rokbo chini naharmung. Haini bagwino chini yapri norokni logi logi tongnai, chwng je kwthang tongsakno norokni logi tongwi chwng samung khlailainai. Chwng ang kaisano request khlaina muchungo, jotono koinani muchungo je tini je PRTC marriage certificate tei alada kwbangma card othoba certificate khlaina phainai rok joto lukurokno koinai, tara hura wngnani kunu dorkar nangya. Twrwk twrwk khaino line o bwchaui tini o jaga SDM, additional SDM tei baki officer rok phaijak norokno chubanani bagwi. Nongni chuba thani je je nangmani joto chubaui no samung khlainai, perfectly jotono srai srai khe samung khlainani hinkhe jotoni chubachu nango. Sudu officer rokni simi chubachu baiya, norok je certificate swnamna hin phainai rok norokni bo chubachu nango. Tei oro phaiwi jara lama kinar kinar je bike rok berajak rokno bo koinai, gari thang phai khainani belai no osubida. Norokni bike rok bo kisa side khai, puilani simi chwng saui tongmani. Norokno teisa haino hai koina muchungo, nokni bike rokno teisa kaham khe park khlai di. Hwnkhe tini o jaga je certificate ni bagwi joma rijak kha, amorok norok bebak no twrwk twrwk khai mannai. Tei norokno koinani muchungo je covid positive corona virus no chwng bisi aswk important hai khe nangkukmani hinwi uansukya. Hai phano chini amchai rogo bo kwbangma corona positive wngwi chwng thwimani rok nukjagwi tongo takhurok bukhukrok. Aboni bagwi o jaga vaccine magra choliwi tongo. O bwswkangni holo norok o jaga thangwi vaccine rijagwi mano. Chwngbo bebakno vaccine rijak. Kuno problem kwrwi vaccine rinani, kuno aswk sabo saya, aram khaino rijagwi mano. Je jaga norok hospital o thangwi rijaknani tini o jaga norokno panchayat o magna babe riwi tongjago. Haini bagwi takhurok bukhukrok phaidi je sorkarni sujug subida omorokno chwng norokno rinani phaijak. Chwng lama ni kok sanai. Chwng o jaga jebabe chini SDM, additional SDM tei baki officer rokno mano. Chwng kubuni salo omo hai khe ek jaga o officer rokno manya. Haini bagwi chwng borokno request khaimani bisingtwino chwng tini o jaga kami kami omo hai khe sasthyo sibir khlai tong, sorry, prosasonik sibir khlai tongo. Chwng bwswkango sasthyo sibir khlainani rokbo target tongo tei khlaijaknai. Tei chwng nukjago chini amchai rogo, ani kok samani yagulo chini amchai rogo tamo tamo osubida tong, twini, lamani, current ni bebakno norok chwng bai share khai mannai. Ang koinai jotono janjani nokni problem no sayawi chini amchaini problem no sadi hinwi ang koinai, karon jotono janjani nogo twi manani muchungo, janjani kol manna muchungo, amtwi hai khe personal sayawi chini amchaio tamo tamo osubida tong, abo norok sadi. O lamarok joto work order wngwi samung khlaijagwi tongo. Norok pujani kwchar rogono hoito pujani swkang rokno o lamarok khlaijakmani nuknai. Omo already work order wngjak, charta lama, chini Subal Singni simi Dagia Bazar, abo nini Ramshankar village tei khe Sonaram tei Sankhola twi khe Murabari twi painai. Tei kaisa lama hwnkhe chini o jaga Ramshankar parani simi Industry Bazar jora, jeta mosra wngwi thangmani, aborok bebakno kam choliwi tongo. Watwini bagwi kisisa borok break hai khe bwthakjak. Teibo chini lama tongo Hejamara ni simi Borkathal wngwi chini Obicharan thangma lama, tini Sonai to Kalyanpur via Gojob panchayat rok, oborok bebak no khlaijagwi tongo, thinango teibo khlaijaknai, nongni chubachu tei nongni sohojogita belai kheno nango, hai kheno chini amchaini bo chwng chwngsacha khlai mannai. Hwnkhe tini je phainai rok jotono nongno sujug subida naharwi no thangdi, baksa certificate rok kwmawi phan mano. Jodi kunu kebengmung tongkha khe chini oro officer rok tongo, borok bai phai kok saphaidi, borok norokno chubachu khlainai. Teisa haino hai paiphlaiya hambai yapharwi ani kisisa nong thani koimung orono paikha.